ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯗꯣꯔꯤꯕ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯃꯊꯦꯜꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯉꯥ ꯃꯀꯣꯛꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯗꯣꯏꯁꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯉꯥ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯕꯤꯔꯧ ꯍꯥꯏꯕ, ꯁꯔꯦꯡ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯔꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯍꯨꯝꯕꯨ 10ꯔꯛ ꯆꯠꯅ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯦ, ꯁꯔꯦꯡ ꯃꯀꯣꯛ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯁꯇꯔ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯕꯤꯔꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯟꯖꯤꯇꯥ ꯑꯔꯥꯝꯕꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯑꯔꯥꯝꯕꯝ ꯃꯣꯟꯖꯤꯇꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯜꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ. ꯑꯗꯣ ꯕꯥꯎ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ. ꯕꯥꯎ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯅ ꯀꯩ ꯀꯧꯕꯅꯣ, ꯋꯥꯎ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩ ꯀꯧꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯗ ꯑꯁꯥꯝꯗ ꯕꯥꯎ ꯀꯧꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯕꯥꯎꯁꯦ ꯋꯥꯎꯍꯜꯂꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯆꯞꯈꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ. ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯖꯔꯒꯦ. ꯈꯨꯠ ꯁꯥꯒꯁꯤꯗꯤ झलप सारा लाभनी. मयाम चाबा हौरेको. हौरे सिस्टर. nga maru habina ba som na plate am pubirawo. Howre. Ina mula. Plate am pabirawo. Chalo. Nga makok sa maru jami jamki. Na kobilay.
फूलगोभी hauरे
makok manang maru manang le kya haina jadabani do masidi hawre sabar mayam lo chuk khai lo khara chu alu ni le ma lo le ma nga makok ani sina keji me hen mane do kanoi hoi baw makok ne nga hoi keji ani budi pharo ani sina punjal lagati do hawre matang siga lo sanjarage ado ai channel jibu yengi ba nusiba tara ba ichinaw sing yawradi karisu khongjadaba nanaw nabung nayam sabunta tawiramu nusirasu nusibidrasu